Här Äerzbëschof, Här Weibëschof, léif Leit, déi Dir mat Dir, déi Dir mat eis duerch d'Medien an am Gebiet verbonne sidd, besonnesch Dir, léif eeler a krank Schwësteren a Bridder. Den Alter ass näischt Schéines. Dës Ausso héieren ech dacks am Gespréich mat eelere Leit. Dohannert stécht d'Erfarung, datt villes am Alter net méi esou geet wéi fréier, datt net méi alles machbar ass. Ab engem bestëmmtene Moment ass et eriwwer mat de grousse Partyen an dem Duerchmaachen an Duerchfeiere vu ganzen Nuechten. Et kënnt den Dag, wou ee beim Iessen an Drénken net méi wéinst der schlanker Linn Uecht muss ginn, mee wéinst den Zocker a Cholesterolwäerter oder dem héije Bluttdrock. Et kënnt och den Ablack, wou d'Aen, d'Oueren a verschidde Gelenker eng Ënnerstëtzung an Hëllef brauchen. E Brëll, en Hörgerät, e Bengel, nei Zänn leeschten an deem Fall hir wäertvoll Dingschter. Schliisslech kënnt de Moment, wou negativ Alterserscheinunge sech bemierkbar maachen, Kierper a Geescht huelen of, d'Gesondheet spillt net méi mat. Krankheet a Boboe weisen engem seng Grenzen op. Dobäi komme ganz dacks séilesch Problemer, ausgeléist duerch de Verloscht vu léiwe Mënschen, duerch dat villt Elengsinn, duerch dat sech dacks iwwerflësseg an net méi nëtzlech fillen oder duerch d'Nodenken iwwer all dat, wat een wat een eventuell am Liewen mengt verpasst oder a sengem Liewen falsch gemaach ze hunn. Jo, an dozou kënnt, datt een op d'Hëllef vun aneren ugewisen ass. D'Autonomie an déi bis dohin geliefte Fräiheet gehéieren dann der Vergaangenheet un. Fir domadden fäerdeg ze ginn, ass net evident. Vill wëlle jo kengem zur Laascht falen, och wann d'Liewen engem selwer zur Laascht ginn ass. Oder fir et mam Goethe ze soen, Nach den Jahren der Last kommt die Last der Jahre. Mam Alter eens ze ginn, ass also sécherlech net ëmmer einfach. Engersäits wëll een e schéinen Alter erreechen, Anerersäits huet een awer och Angscht, well een mam Alginn vill Negatives a Kaf huele muss. Als Chrëschte brauche mir awer u sech guer keng Angscht ze hunn. Mir hunn nämlech déi grouss Chance, zwou fundamental Altersassurancen ze hunn. Déi éischt liese mir am Buch Jesaja. Do seet Gott, Ich bleibe derselbe, so alt ihr auch werdet, bis ihr grau werdet, will ich euch tragen. Ich habe es getan und werde euch schleppen und retten. Dëse Vers, wuel ee vun deene schéinste biblesche Versen iwwer den Alter, verséchert eis, datt Gott eis zur Säit steet, datt hien et ass, deen eis dréit, vun Ufank un vun eisem Liewe bis eran an den Alter. Hien ass a bleift deen treie Gott, deen eis nimools verléisst. Wa mir och an d'Situatioun kommen, wou mir eleng net méi eens ginn, wou mir op d'Hëllef vun aneren ugewise sinn, wou Kierper a Geescht eis Suerge bereeden, mir kënnen zouversiichtlech sinn, Den Herrgott, deen ass do. Hien dréit eis voller Léift. Wéi eng Mamm hiert Kand um Aarm dréit. Vun him däerfe mir Gebuergenheet a Sécherheet empfänken. Bei him däerfe mer eis ausrouen, wann eis Kräften noloossen. Hien ass den Immanuel, de Gott mat eis. A mat deem Gott als Altersassurance kënne mir frou al ginn a getréischt al sinn. Léif Leit, frou al ginn an d'Liewensetapp am Alter getréischt goen däerfe mer awer och, well mir eng zweet Altersversécherung geschenkt kritt hunn. Vum Kräiz erof huet de Jesus seng Mamm eis alleguerten zur Mamm ginn. Kuck deng Mamm! Als gutt Mamm an Tréischterin geet si säitdeem un eiser Säit. Si, déi an hirem Liewen schwéier Stonnen duerchgemaach huet, déi bis ënnert dem Kräiz mat hirem Jong matgelidden huet, déi all Laascht vum Liewe kennegeléiert a mat Vertrauen duerchstanen huet, ass a bleift eis trei Begleederin. Maria ist die Wegleiterin, wenn wir nicht mehr weiter wissen. Maria ist die Wegbegleiterin, wenn wir Stärkung und Bestätigung brauchen, um den Weg weiterzugehen. Maria ist das seelische Weglicht, wenn es dunkel wird, schreift Franz Toni Schallberger. Maria ass eisen Halt am Liewen an eis Stäip am Alter a Krankheet. Erënnere mer eis un dat, wat viru genee 35 Joer hei an der Kathedral den hellege Poopst Jean-Paul den Zweeten bei sengem Besuch zu Lëtzebuerg den eeleren a kranke Leit zougeruff huet, Seht da eure Mutter, eure Trösterin, die das Leiden ihres Sohnes mitgelitten hat und dadurch zur Trösterin und zum Beistand aller Leidenden geworden ist. Seht da! Deen Appell vum Poopst gëllt bis haut. Kucke mir op eis Mamm, kucke mir op si grad a schwéiere Stonnen, wann den Alter an d'Boboen sech bemierkbar maachen. Hir Firsprooch, hiren Trouscht an hir Begleedung sinn eis gewëss. Léif Leit alleguerten, am Ënnerscheed zu all den Assurancen, déi mir am Liewen an am Laf vun deene ville Joren ofschléissen an déi eise Portmonnaie dacks ganz staark belaaschten, sinn déi zwou genannte gratis. Loosse mer se dankbar a mat Vertrauen unhuelen. Den Herrgott dréit eis, a Maria, eis Tréischterin, begleet eis a biet fir eis. Mir däerfen deemno frou al ginn a getréischt al sinn. Amen.